Tere tulemast! Tali podcast alustab taas. Minu nimi on Tali ja see on podcast ärkavale inimesele. Juba, ma ei tea, mitmendat aastat ma seda teen ja nii tore, et kõik te kuulajad ja vaatajad minuga olete. Mulle endale nii meeldib seda teha, vahepeal keegi küsib, et oh, palju sul siis kuulajad on? Ma ei tea, mul üldse ei huvita, sest ennast nii huvitab just nimelt selle tegemine, mitte see, kui palju seal on vaatajad või kuulajad või mis seal edasi saab. Enne kui me alustame külalise tutvustuse ja tänase teemaga, tahan tänada Worklandi. Olen nüüd järgmised kolm saadet, mis ma siin salvestangi Worklandi Faale majas. Või on siis nagu Faale Worklandis, kuidas ühtepidi teistpidi, ma ei teagi. Igal juhul Faales, Worklandi Faales ja aitäh Worklandile täiega, et oma ruume lubate kasutada enda podcastide salvestuseks ja siin need mõned korrad mul just kui sponsor olete, et saan siin salvestada. Nüüd on aeg minna külalise juurde. Minu tänane saatekülaline on minu armas sõbranna, aga inimene, keda ma väga imetlen tööalaselt, sellepärast, et see, mida ta teeb ja mis pühendumisega ta teeb ja kui põhjalikult ta teeb ja nagu see kvaliteet, mis seal tagant kuidagi nagu õhkab, on imetlusväärne, isegi kui ta ei oleks mu sõbranna. Tere tulemast saatesse Kaisi Kask. Tere, Tali. Nii tore, et me selle nüüd ära lõime. Meil on siin, oleme seda oodanud veidi ja mina olen siin läkerdanud veidi, aga vähemalt nüüd me siin istume sinuga ja räägime. Täpselt siis, kui on õige aeg. Ja praegult on just see aeg, kus sinul sünnib nii-öelda kaks beebit on ju. Üks on siis kõhus sul nõnnukas kasvamas ja teine on sul avangu keskus. Räägi natuke sellest enne, kui me lähme tänase saate teema juurde. Jaa, noh, avangu keskus, ta on avang coaching keskus ja ma olen ise coach ja superviisor ja siis ma tundsin hästi puudust ilusatest ruumidest ja siis need ruumid sai loodud ja tundsin puudust ägedatest kolleegidest, sest inimestega töö tegelikult paradoksaalselt on mega üksik töö, sest üks ühele ma saan küll kokku inimestega, aga ma ei saa ise ennast jagada. Ja kui ma olin paar aastat kodus töötanud, siis ma jah, tundsin puudust sellest, et ma saaksin kellegiga vahepeal põrgatada, kuna mul oli siuke klient, et mis sa teeksid. Või et need ruumid oleks hästi helikindlad ja mõnusad, et kus ma nendega kokku saan, et need ruumid inspireerivad mind ennast ja mu kliente ka. Ja siis, jah, nii-öelda mõeldud tehtud, aga see tegemine on nüüd poolteist aastat aega läinud ja ma ei tea, kui millal see saade välja tuleb, aga detsembri keskpaigas siis 12.12 on see avangu keskus avamine, et see saab väga põnev olema, kus ma saan siis ise klientidega kohtuda, aga ka kõik teised sellised inimestega töötavad inimesed saavad ruume rentida ja samamoodi siis teiste inimestega kohtuda. Nii aga, et sa sellest asja teed, ma arvan, et võt ongi teades seda, kui nagu detailidele orienteeritud sa oled, kui täiuslikkuse, kui kõrged on su standardid ja kui täiuslikkusele sa nii-öelda, kui täiuslikult sa asja tahad teha, ongi need sinu standardid on nii kõrged, ükskõik, kas sa oled coachingus, kas sa oled võõrustamises, kas sa oled nii-öelda nüüd selle keskuse tegemises, on ju, et need saavad olema kindlasti väga ägedad ruumid. Jaa, ma märkan, ma punastan natuke nagu. Aga jah, äge, et nii tore, et sa mind niimoodi näed. Et ühtepidi on see hästi suur kompliment ja teistpidi ma märkan, et see paneb minust nagu ootuse. Vau, et nad peavad tõesti siis nagu vastama. Aga ma väga loodan ka, et nad vastavad, sest ma tõesti tahan, et need ruumid oleks hästi mõnused ja turvalised, et kui inimene sinna tuleb, et ta tunneb, et iga detaili eest on hoolitsetud. Või noh, ta ei peagi sellest aru saama, et iga detaili eest on hoolitsetud, vaid et tunneb sellest hästi mõnuselt, mis tähendab, et seal taustal on palju sellist tööd, et iga detaili eest on hoolitsetud. Ja et küsimused on vastatud enne, kui need juba tekivad. Ma loodan. Aga noh, eks see on kõik kujunime, siis ma kujutan, et alguses võib olla seal natuke rohkem asju, mis on nagu selginemisel, kuidas need lahti rulluvad, aga ma väga loodan, et taustatöö käib ja mul on hästi hea meeskond, et ega ma saad üksinda idee, kes on nagu nii äge, et selle enda idee, et saab nii palju paremaks teha teiste inimestega koos, et see rasedus on mind hästi õpetanud, et muidu ma olen siuke, kes rügab nagu tohutult ise ja saan ise hakkama ja see on nagu, noh, et mul on olnud mantra kogu aeg, et kui keegi teine hakkama ei saa, siis mina ikka saan. Aga nüüd, kus ma ootan beebit samal ajal, noh, elu ju juhtub, on ju, et kuigi beebi on väga oodatud, aga ta tuli nagu niimoodi, et ta tuli nagu prah kohe lihtsalt, kui võimalus antsime, et nüüd nad on nii samal ajal saavad valmis. Et siis ma olen tänu sellele on beebi õpetanud mind hästi palju
abi küsima ja teisi mm-hmm. inimesi juurde palkama ja nii äge on näha, kuidas see teisi ka inspireerib. Et siis mm-hmm. see teeb mulle nagu suure komplimendi, et tõesti sellel on võibolla mingisugune selline suurem mõte taga, et see kui see inspireerib teisi ka. Ja see sünergia, mis tekib vaata koos loomas on ju. Mm-hmm. Aga me mõtlesime sinuga, et millest me siin räägime, et mis see põhifookus on ja sa oled ka sõltuvusest rääkinud varasemalt ka mm-hmm. nii-öelda oma esinemistel ja oma sõnavõttudes mm-hmm. ja mulle tundub, et see on teema, mis võiks väga palju siit kõnetada, sest et mulle tundub, et ka sõltuvus on oluliselt levinum, kui me arvame mm-hmm. ja kui me sellest räägime. Mm-hmm. Mis see sinu lugu on kaassõltuvusega või mis see kaassõltuvus on, mis tähendab üldse ja mis on sinu lugu sellega seoses? Mm-hmm. Ma nüüd ei tea, kas ma terminites olen ülitäpne, sellepärast, et ma ei ole otseselt kaassõltuvuse nagu selle koha pealt nii suur ekspert, et ma võin terminites eksida, aga ma räägin, mis see nagu minu jaoks tähendab ja kuidas mina olen sellest aru saanud. Ja ma olen sinuga päri, et see on oluliselt levinud, kui inimesed nagu arvavad ja see sõna tavaliselt kõlab, kuidas ma ütlen, hästi hirmsalt võibolla. Või noh, et siuke, et ka sõltlan, et see sõltan, et mina küll ei ole. Või, et ja see kõlab nagu mitte intelligentselt justkui. Ja. Et noh, mingid joodik, mina panen kohe mingi alkoholi ja tubaka sinna alla. Ja. Et need on sõltlase. Või noh, võibolla narkootikumid ka. Ja siis see tundubki nagu, et hei, et mul ei ole narkootikume, alkoholi ega tubaka probleeme, mis moodi mina üldse sõltlane saan olla. Mm-hmm. Ja ka sõltlane, kui natukene rohkem sellest teatakse, siis tihti seostatakse seda just kui alkoholi sõltlase kaasusega näiteks. Mm-hmm. Aga see on hästi palju laiem selline spekter. Ja kui minu lugu sellest nagu alguse saab, et eks ma olen lapsepõlvest peale kasvanud niimoodi, et mul on tendents olnud ka sõltuvusele. Ja kus juures seda tööd tehes olla siis coach ja superviisor, ma näen, et kuidas ka sellistel see saab olla abistavate ametite vari, aga ma arvan, et sinna me jõuame, yeah. et me saame jõuda. Aga ka sõltuvus, jah. Et võibolla ma olen jaganud seda erinevatel festivalidel, mul on hästi okei seda jagada ja miks ma seda jagan, on see, et ma tahan, et inimesed saaksid sellest nagu teadlikumaks, selleks, et nad saaks sellega tegeleda ja elada natukene paremat elu ja natukene rohkem ise endale. Et kui ma jagasin alguses, ütlesin, et minul on alati olnud see, et kui keegi teine ei saa hakkama, et mina ikka saan, see ei ole olnud tegelikult kõige parem mõtteviis. Et ühtepidi on see tore, et ma saan hästi paljude asjadega hakkama ja tõesti ma suudan väga palju asju teha, aga ma võtan ka enda peale liiga palju asju kanda ja seda kindlasti ka lähisuhtes. Ja eriti kuigi kindlasti on see olnud ka varasemates suhetes mul, siis selles viimases suhtes praeguse elukaaslasega koos lõi see nagu noh, maksimaalselt välja, et ikka öeldakse, et noh, kui ma praegu suhet manifesteerisin, siis ma soovisin endale võrdsed partnerid, kellega koos kasvada ja areneda. Mm-hmm. Ja ma vahest mõtlen, et kurat, peab oma soovidega ettevaatlik olema, sest see kasv ja areng on olnud selline, et ma mõnikord tahaks pausi. ja siis mu praeguse partneriga on selline lugu, et kui algusest alustada, siis kui ma taga kokku sain, mis on oma ette väga lahe lugu, aga kui ma taga kokku sain, siis tema juhtus tulema enda eelmisest suhtest, mis oli hästi destruktiivne ja täis emotsionaalselt vägivalda ja sõja ajal ei ole meil vaimseid haigusi nii öelda, et me hoiame ennast koos, et kui on hästi pingeline olukord, siis meil ei ole depressiooni, meil ei ole ärevus, siis on lihtsalt tegelikult ma kureks vaatamast Ja siis on lihtsalt selline ellu jäämine. Uh-huh. Ja ma sain temaga kokku suhteliselt kohe pärast seda, kui ta enda eelmisest suhtest ära tuli. Okay. Et meil oli elu kuidagi juhtus niimoodi, et meil jäi vist kuu aega jõudis seal kahe või suhte vahe olla ainult. Ja ta eelmisest suhtes jõudis olla peaaegu 6 aastat. Ja kui ma taga kokku sain, siis enda meelest ma sain endale üli ägeda tüübi ja ma saingi tegelikult üli ägeda tüübi. Aga kuna ma olen selline super tugev tegelane, siis tema sai ennast esimest korda üle pika ajalasta lõdvaks. Yeah. Ja tal tekkis tänu sellele, mis tal oli siis varasemalt juhtunud, depressioon ja tohutu insomnia, mis nüüdseks on kestnud 4 aastat. Et nüüd on sellest nagu välja tulemas täiesti. Aga see, noh, ikkagi need tunded kõik, mis tal üles tulid sellega seoses, kuidas ta oli ennast varem koos hoidnud, see kõik lõi välja. Ja mida mina siis automaatselt oskasin teha, mina oskasin hakkama saada. Ja kuna ma olen kasvanud üles depressiivse emaga, et kellel oli ka
noh, see ei ole jälle tema süü, et omakorda sealt lapsepõlvest need tulevad järjest põlvedega, et kaassõltlane tavaliselt ei ole, see ei saa alguse lihtsalt nagu minust, et see on palju varasemalt alguse saanud. Ja kui ma hakkasin selle teemaga rohkem tegelema, siis ma väga soovitan Gert Gründbergi hingamistuba.ee, et seal lehel saab teha kaassõltuvuse testi ja Gert on super hea selle koha pealt aitamaks ja toetamaks sellest nagu välja saada. Siis Gert küsis ma käest sellise küsimuse, et Kaisi, et mis sõltlane su pere oli või kes oli sinu peres sõltlane? Ja mul ei olnud peres otseselt nagu mingit alkoholi või midagi nagu sellist. Aga ma sain üks hetk aru, et, et mu ema oli ise suhtesõltlane ja kaassõltlane ja sealt ma olen selle nagu õppinud. Plus ta vajas ise abi ja ta oli nii noor, et ma ei süüdista teda. Ta oli 19, kui ta minu sai ja omakorda väga keerulisest lapsepõlvest. Ja sealt see alguse saigi, et ja siis mu kaaslane peegeldas mulle täpselt seda sama tagasi. Et tal on depressioon ja hästi, noh, ta oli meeldi, kui ma ütlen, et raske, aga suhteliselt keeruline ikkagi enda tunnete ja enda emotsioonide ja kõige sellega nagu hakkama saada. Ja see oli täpselt peegel sellele, mida ma olin lapsepõlves, enamuse oma lapsepõlvest kogenud. Nii huvitav, kuidas elu selle toob sulle nagu täppi pealt kandikul selle sama, et sa saaksid sellega tegeleda. Noh, millest siis teekond soovitada, et armastusest üks esimese enesarengu raamatud, mida ma lugesin üle 10 aasta tagasi, kui ma seda lugesin, siis oli nagu mingi wow, et kuidas me valime enda kaasas. Kõikide nende heade omanduste järgi ja kõikide nende asjade järgi, mis tegelikult tahaksid tervendamist ja parandamist. Ja siis jaa, et kui ma oma kaasasega kokku sain, siis ma ei osanud ju nimetada, et see on kaassõltuvus. Ma lihtsalt arvasin, et, et siin on mingi inimene, see on üli äge tüüp, kellega ma kohtasin. Ma kunagi ei arvanud, et ma võiksin endale nii ägeda mehe saada. Aga okei, et tal on praegu nagu keeruline. Aga ma ei osanud ka seda nagu väljendada, et ka minul hakkas seal kõrval keeruline. Sest ma esimesed 2 aastat ma tegelesin kokkuvõttes päästmisega. Et ma... Eks siis üritsid teha kõike selleks, et temal oleks võimalikult lihtne? Et temal oleks võimalikult lihtne ja ilma, et tema seda küsiks. Osad võivad kaassõltlased ka olla niimoodi inimestega koos, et teine partner nagu võibolla nagu küsib. Aga tema tõesti ei küsinud, et ta ei olnud nagu seda, et ootas, et ta eeldas, et ma midagi tema heaks nagu ära teen. Ehk kaassõltuvus üks selliseid tunnusmärk on see, et mina tunnen, et ma olen hästi suur ja võimas ja mina saangi kõigega hakkama. Ehk mul on nagu automaatselt see programm oli minu sees juba olemas. Ja et ma näen just, kui teine nagu vajab abi, et ma panen ta natukene väiksemale positsioonile oma partneri näiteks nagu pisut nagu lapse positsioonile, et kui ma seda nagu niimoodi teadlikult mõtlen, siis ma võibolla ei saa sellest aru, aga tegelikult on see nii, et mina ikkagi pean nagu välja vedama. Aga kui suhtes olla, ma usun, et mul ei ole ju soov võrdsete partnerite järgi, et me mõlemad saame hakkama ja kui tegu on täiskasvanud inimestega, siis noh, see vastutus lasub nagu mõlemal. Ma ei osanud seda väljendada, sest see oli minu jaoks nagu nii tuttav ja automaatne mehanism. Ja siis ma 2 aastat tegelesin sellega, et ma proovisin teda lihtsalt nagu aidata igate pidi, et kuna ma tegelen ka biohackinguga ja noh, inimeste treenimisega ja üks ühele saan kokku ja siis mul hästi meeldib lugeda kõik võimalike teadusartikleid ja ma olen unest palju rääkinud, et ma olen, ka selle nimetab, et ma olen unenats, võiks olla unengel, aga ma olen see, nii nüüd peab magama ja kuidas see kõik mõjutab, et see kõik minu jaoks hästi põnev. Et see on kuidas, et mu kaasasel on nagu siuke nagu mure, et ma proovisin igate pidi talle siis nagu lahendusi pakkuda. Ja ta muidugi ütleb, et on olemas siuke saite, et kui praegu on AI, siis on olemas kaisilahendused.ee, et kui te ei teadnud, siis sealt saab väga palju nõu, isegi kui sa ei küsi. Jah. Aga samal ajal ma kujutan ette, et nagu üli keeruline mitte anda nõu, mitte aidata oma kaaslast, mitte öelda talle mida või kuidas võiks teha, eriti kui sul on esiteks, sa tead, neid asju oli palju, et esiteks sa näed, et ta on tõesti on hädas. Miks siis on nagu, kas siis on tõesti vale oma kaaslast aidata või? Ma arvan, et kui ta küsib, ei ole. Ja samas, et kui ta ei küsi, et võibolla mingites momentides korra nagu võib natukene, et, et kokkuvõttes me oleme ju paari suhtes ja me paari suhtes oleme sellepärast, et me täidame üksteise mingisuguseid vajadusi, on ju. Aga mis piirini? Ma arvan, et 2 aastat kedagi nagu päästa, noh, mis ma siis tegin, et ma hommikuti, ma olen tavaliselt hästi rõõmus, noh, ma enamasti olengi selline hästi rõõmus, aga ma mingi hetk hakkasin seda enda eest nagu varjama. Et tegelikult see olukord kurvastas mind, et me oleme just kui nagu olnud, noh, nagu nii-öelda värskes paari suhtes ja tahaks just kui tantsida, aga tal on kargud, et ta ei saa ja siis noh, teen endast kõik oleneva ja jälle peegeldab täpselt nagu lapsepõlvest, et ma proovisin enda ema heaks kõike teha, et oleks rõõmus, et naerata ometi
Ja siis ma panin talle tema igasugused toidulisandid hommikuti valmis ja planeerisin meie aega salaja ja võtsin kõik kodukohustused enda peale. Ja nagu ise uurisin mingi une ja asjade kohta ja pakkusin talle mingisuguseid soovitusi. Aga tegelikult ma võtsin nagu tohutu koorma ise enda kanda, tohutu koorma. Ja sellega ma võtan temalt jõu ära, et see, et tal ei ole siis motivatsiooni tegelikult ise hakkama saada. Et noh, nagu on, aga just kui ta ei pea seda tegema, sellepärast, et mina pidevalt teen. Ja samas, mis see veel teeb, et see tekitab natukene pahameelt sellest teises osapoolest, ka nagu sel kui salajast nagu vimma, et see ei ole nagu austav, sest ma olen ennast nii offerdav. Et ma teen nagu noh, kõike. Ja jällegi, eriti kus tema ei palu, vaid ma lihtsalt automaatselt hakkasin tegema sala ja võtsin nagu kõik asjad nagu teha ja ma pidevalt mõtlesin, kuidas tema nagu graafik on ja elasin just kui nagu tema elu kaas on üks kaasõltlase siis selliseid nagu tunnuseid, et elada teise inimese elu. Muidugi kui see eriti ekstreemsus läheb, et mis mind on alati toetanud, mul on hästi head sõbrad olnud ja ma olen ise enda sõpradega kokku saanud ja mul on oma tegevused ka, et ma nii palju sinna ei kadunud ära, et nagu täiesti seal sees oleks, mis osadel kaasõltlastel juhtub, et nad elavad täiesti selle teise inimese elu. Aga siiski see ei tähenda, et ma ei võtnud endale tohutud koormat kanda ja tohutud nagu vastutust ja ma ei väljendanud seda, et kallis, mul on ka raske. Et tegelikult ma olen sellest nagu väsinud. Ma kujutan, et see võib olla väga väsitav ühel hetkel, kui sa saad aru, no kui saad aru, et oh my god, et nagu lisaks oma teemadele ma olen võtnud kõik ka teise teemad enda. Ja, on, ja enda kanda. Just. Ja mis siis nagu lõpuks nagu juhtub, et mul oli see, et mul tekis põiepõletik. See on mul alati olnud teema, see on minu nõrk koht. Aga mul tekis selline põiepõletik, mis ei olnud enam ühegile ravile. Ja see ei läinud ära, et keha just kui tegelikult karjus appi, sest ma olin nii palju endale koormat võtnud kanda, et ta ei vea enam välja. Ja tavaliselt on see ka, mis hakkabki kaasõltlastel välja lööma, kas need tekivad mingisugused haigused või hakkavad juhtuma mingid nagu õnnetused on ka teema, et näiteks hakkad ennast ära lööma või satud auto õnnetusse, sest on tegelikult on pea nii hajevil ja nii ülekoormatud oled kogu selle noh, nii enda kui siis teiste elu nagu majandamisest, et endale enam üldse nagu aega ei jää ja ei märka, ei ole enam kohal ja need õnnetused, just kui elu hakkab märku andma, et kuule, ma raputan sind, et ärka ülesse, et midagi on nagu valesti natukene, midagi on tasakaalust väljas. Aga kuidas sa said siis aru, et hei, et see põiepõletik, mida ma kogen, et see on seotud selle kaasõltuvusega, et need kaks asja oma vahel ühendada, mis siin viis sellest põiepõletiku ravimisest, siis selle taipamiseni, et see on hoopis kaasõltuvusest tingitud ja seda on hoopis sellega on vaja tegeleda. Mul on siuke lugu, et kui ma olen teise inimesega koos, siis ma ei kuule ennast nii hästi. Ma ei oska seda paremini isegi nagu väljendada. Et ma nagu arvan, et kõik on hästi. Näiteks, et oletame, et me oleksime koos nagu hästi pikka aega. Et mul on tegelikult ma tunnen ennast hästi, aga mul on mingid tunded nagu seespool, millest ma ei saa muidu aru, kui ma ei ole üksinda. Et vahest inimesed, kui mind tunnevad, siis nad arvavad, et ma olen ekstravert, aga ma olen introvert ka. Et mul on vaja mõlemat. Et mul on mõlemat pidi nagu seda vaja. Ja siis juhtus selline periood, kus ma läksin kuuks ajaks joogalaagrisse, et ma saime üksteisest nagu eemal olla. Ma läksin joogalaagrisse assistendiks Portugali ja mu mees läks meditatsioonilaagrisse ja siis pärast seda ta helistas mulle ja kui tegutas kallis, et ma nagu arvan, et sul võib olla probleem või meil võib olla probleem nagu kaassõltuvusega ja ma ei olnud mitte kunagi nagu kuulnud sellest, et tekis justkui nagu selline nagu ruum, kus me saime olla eraldi, et me olime natukene nagu üle seotud. Siis ma ütlesin, mis asi see veel on. Siis ma googeldasin, siis ma leidsingi Gerdi lähe nagu ja tegin selle testi ja siis sul on tulemuseks, mis seal saab olla, et ala, kas kõik on okei, sul on mingi ala kalduvus mingi kergele kaassõltuvusele või siis sul on mingi väga tugev kaassõltuvus. Noh, ma sain selle kõige tugevama variandi, ma ei tea, mis on selle muud variandid on. Ma ütlesin, okei, et mul vist on ikkagi probleem. Ja siis ma lugesin seda kirjeldust ja ma panin kohe ta juurde aja, et ma teadsin, et kui ma Eestisse jõuan, siis ma saan tema juurde minna. Ja jõudsin ta juures käia 2 aastat sisuliselt teraapias, et selle teemaga tegeleda sügavuti, sest see ei ole ainult nagu see suhe, mida ma teen seda, on oht, et ma kipun seda tegema nagu igal pool. See ei ole ainult nagu selle ühe inimesega. Et tööl jaa, et enamasti ma enne juhtisin suurt müügi ettevõtet, et see teeb mind nagu väga heaks selle koha pealt, et ma mõtlen rohkem läbi, et kui lihtsalt rea töötaja, et ma mõtlen alati nagu suuremalt ja et kuidas see kõiki inimesi mõjutab ja veel mingisuguseid nagu süsteeme juurde. Aga jälle coachingus võib ta olla nagu mu vari, kus ma tahan liiga palju inimest aidata, ehk ma samamoodi võtan talt jõu ära ja ma võin talle pakkuda nõu, mida ma ei tohi
tegelikult samamoodi, mida ta ei küsi, kus ma pean olema taga võrdne partner, et kuidas siis nagu aru saada, et kus koha pealt selle pealt jookseb piir. Aga jah, lähisuhte oma kõige rohkem aitas Gerdiga teraapias käik ja siis see hakkas nagu sealt nagu justkui nagu pihta. Mm-hmm. Ja see oli hästi huvitav ka teekond selle koha pealt, et ka mu kaaslane tegelikult on kaassõltlane. Tema oli eelmises suhtes, noh, meeletult kaassõltlane, ta on nagu eelmistes suhetes ka enne seda olnud. Aga lihtsalt minuga suhtes, et siis ta kuidagi lagunes koos, sest see oli nii koormav, oli talle kõik need eelmised nagu suhted olnud. Ja kõige huvitavam oli see, et kui ma taga kokku sain, siis ta andis mulle lugeda ühte siukest raamatut, mille nimi on No More Mr. Nice Guy, mis on kirjutatud kaassõltuvusest meestele. Mm-hmm. Et mehed, kes on nagu liiga head ja kellel ka siis naised siis käituvad nendega nii-öelda halvasti ja mehed, kes annavad endast nagu liiga palju. Et see on ka meeste seas, see ei ole vahet, et kas sa oled naiste või meeste rahvas on ju. Ja Eestis ma arvan seda meie kultuurist, et see on läbi imbunud, on see kaassõltuvus. Ja siis ta andis mulle seda raamatut lugeda ja ma olin seda lugenud siis selle kahe aasta jooksul. Ja ma mäletan, et kui ma seda lugesin, siis ma tundsin ennast hästi palju selles raamatus ära. Aga ta andis mulle lugeda seda sellepärast, et selle lõpus kirjas, et kui sa oled kaassõltlane, et anna seda lugeda oma kaasasele, siis see aitab sul sellest nagu terveneda. Uh-huh. Et see oli just kui meestele kirjutatud ja mina loen ja ma olen niimoodi, et siin on nagu midagi jube nagu sarnast, et kui palju mina nagu siis proovin aidata see hästi hea inimene olla. Et kaassõltlased tavaliselt on need hästi head inimesed. Uh-huh. Nii öelda. Aga samas ongi, noh, seest pidis, et ma võin lõpuks olla tegelikult nagu väga pahane. Ja inglise keeles on sõna resentful, sest ma olen nii väsinud sellest, aga ma ei julge seda nagu väljendada. Ja ma mäletan, et kui ma hakkasin Gerdiga teraapias käima, aga ma olin sellest raamatut, ma olin varasemalt võibolla aasta enne seda lugenud, ja see oli raamatus oli üks harjutus, mis jäi mulle meelde, mis kõlas mulle nii intrigeerivalt, et ma mõtlesin, mina küll seda kunagi teha ei suuda. Nii. Ja see raamatus oli selline harjutus, et kui sa oled oma kaaslasega koos, et sa käid selle terapeudi juures, siis ta annab kodus harjutuse, et sa kuu aega ei tee teise heaks mitte midagi. See tähendab seda, et ka kui on jõulud või sünnipäevad, sa ei kingi talle mitte midagi. Ja. Et te teete lihtsalt sellise kokkuleppe, et sa oled haige inimene, nagu et sul on probleem või et mul on probleem. Aha. Ja et selleks aru saada, et kus see nagu piir jookseb, et mida ma teen sellest, et ma tahan siit nagu päästa mm-hmm. ja mida ma teen sellest, et see lihtsalt südamest tuleb. Et ma hakkaks sellel vahet tegema, siis korraks tuleb teha sellel paus. Et see ei ole see karistav, et kuule, et ma teen su heaks nii palju, et ma nüüd nagu lõpetan kõik ära. Mm-hmm. Aga kallis, et mul on mure nagu. Mõtlesin, et oi, et kuidas ma kaasa saaks mitte midagi teed. Ma mäletan, kui ma seda lugesin, see tundus nagu nii ebamugav, aga see jäi mulle meelde. Ja siis umbes, kui ma olin pool aastat Gerdiga teraapias käinud, siis mul ikkagi, noh, ega see ei lõppe kohe ära, et neid samme teha, see on hästi huvitav, et hakata teistmoodi käituma, tekib tohutu nagu süütunne, et kuidas ma nüüd ei tee. Ja tegelikult alateadlik hirm, et äkki ta sureb ära. Ja täkkidel, noh, see ei ole nagu loogiline, on ju, aga see hirm ikkagi, et täkkida sureb ära või äkki juhtub midagi, osadel võib olla täkkida, siis jätab mu maha. Yeah. Kui seda nagu, et ta jätab mu maha, see ei olnud mu peamine hirm, vaid mul reaalselt hirm, et täkkida sureb ära, mis jällegi lingib tagasi mu lapsepõlve. Et äkki, et tal on nii halb olla, et äkki siis teda enam ei ole. Mm-hmm. Et äkki taga juhtub midagi. Et äkki taga juhtub midagi. Aga kui ma olin pool aastat Gerdiga terapias käinud, siis ja ma olin ikkagi, ma näen, et ma salaja teen mingisugused asju ja ma ei saa enam ise aru, ma ei tee vahet. Aga ma saan aru, et see ei ole nagu päris okei. Mm-hmm. Siis istun, ma mäletan oma kaaslasega elutoas diivani peal ja siis ma olen niimoodi, et kallis kule, et mul on siuke värk, et mul on ikkagi väga lappes sellega ja ma ei tea enam, ma ei tee vahet. Mm-hmm. Et miks ma nagu sinu heaks midagi nagu teen, et kas see tuleb puhtas südamest või sellest, et ma ikkagi kardan, et suga midagi juhtub ja ma tahan nagu siit päästa. Et kuidas oleks, et ma teeks suga sellise kokkuleppe, et ma järgmised kaks kuud ei tee, sest me olime vahepeal ühel reisil, et ma järgmised kaks kuud ei tee mitte midagi sujaks, et ma lihtsalt nagu katsetan, et siis ma saaksin paremini aru, et mis värk on. Ja noh, seda oli natukene hirmus ka öelda talle, aga ta kuulas selle ära ja siis see oli nii huvitav, mis ta nagu vastas selle peale, ma ootan selle meelde, et oi, et mis siit nüüd tuleb. Aha. Ja siis ta vastas selle peale, et issand kallis. Jumal tänatus! Kui täiesti teistsugune vastus, kui seda sina ootasid. Et ma olen nii oodanud seda. Vau, ma tunnen, kuidas mul tuli ruumi juurde. Et selles suhtes on hästi äge, et meil on oma vahel suhtes on need kokkulepped, mis on aidanud meil kogu sellest asjast nagu läbi tulla. Ja me teame, et meil on kaasas tohutu pagas. Et meie oleme mõlemad suhteliselt keerulistest peredest pärit. Lihtsalt elu on olnud selline ja nõuka aeg ja kõik see.
et see pagas paratamatult nagu on mm-hmm. ja et kuidas see projitseerub siis meie vahelisse suhtesse. Aga need kokkulepped on aidanud meil seda koos hoida ja just, et me saame sellistest asjadest tegelikult rääkida. Ja siis me noh, nüüd ma tagantjärgi vaatan seda on ju huumoriga. Mm-hmm. Aga see oli siis selline asi, mis andis meie vahel hästi palju ruumi juurde. Aga räägi natuke sellest kahest kuust, kuidas see siis läks või mis moodi siis oli niimoodi või mida, kuidas see siis oli mitte midagi teha ta jaoks? Väga imelik, et ma pidin pidevalt ennast tagasi nagu tõmbama, et ma hakkasin automaatselt tegema, et aale panen talle hommikul mingi vee valmis või ikkagi tuletan meelde, et kuule, et nüüd oleks mingi aeg magama minna, siis mul oli, noh, selles suhtes ma pidin endaga ikkagi tööd tegema ja noh, terapeutiga samal ajal, et okei, et mõtlen tal kallis, et mina lähen nüüd magama või et mina ärkan hommik üles, ma ei ärata teda üles, et teab ise mina ärgata, sest noh, kuigi mul on see, et iga päev peaks sama kell ärkama, see hoiab kõige paremini seda und nagu korras. Et ikka enda sees oli see nagu ärevus, aga kuna meil oli ka kokkulepe, et see kestab ainult 2 kuud, et kui see oleks mul olnud ilmselt nagu täiesti nii, et ma ei tea, kui kaua see kestab, oleks olnud võibolla väga raske, aga see 2 kuud oli täiesti okei ja see tõesti andis nagu väga palju ruumi juurde. Mis siis muutus pärast seda? See on nii imelik. Või mis see tähendab, et andis ruumi juurde? Mina saan nagu aru, aga teised ka siin. Me saime palju lähedasemaks ja me saime palju rohkematest asjadest rääkida. Et minul kadus rohkem pingeid ära, et ma sain nagu nii-öelda vastutust ära anda. Mm-hmm. Ja tema tegelikult, see on nii huvitav, kuidas ta hakkas palju rohkem asju minu heaks tegema. Et kui muidu mina võtsin vastutust, et okei, et noh, tal ei ole ju aega organiseerida, et me oma vahel saaksime midagi teha. Et ma ei organiseerinud ühtegi asja, mis meil oleks nagu oma vahel. Et tema tegelikult hakkas siis nagu, et kallis lähme välja ja hakkas minu jaoks igasugused asju tegema, mida ta muidu tegelikult on siuke tüüp, kes hea meelega teeb. Aga noh, ma lihtsalt täitsin kogu ruumi ise endaga nagu ära, et tal ei olnud isegi nagu võimalust hakata tegema, sest ma olin juba, okei, kallis kule, et me ei ole tükka aga kahekesi koos teinud, et siis nagu mina võtsin selle ülesanda, et lähme teeme reedel seda koos või ma planeerisin, et lähme nendele sõpradele külla või, et siis jah, see on nii huvitav näha, et just kui, et mina tegin nagu ruumi juurde astusin sammu tagasi ja siis selle peale, et mul ei olnud see nagu tingimus, et tema peab sammu ettepool astuma, mm-hmm. aga siis tema astus mulle sammu nagu vastu tagasi ja me olime palju rohkem nii-öelda tasakaalus. Oh, nii hea. Aga pärast seda, kui see 2 kuud läbi sai, kuidas siis läks, hüppasid tagasi või kus see nagu tasakaalupunkt jäi, kuhu teil see pidama jäi või kuidas teil on? Jaa, see on väga huvitav, et sa seda küsid, et sellest on nüüd möödas peaaegu 2 aastat, ja aasta ma ei ole enam terapias käinud, aga ikka ma pean sellest pidevalt teadlik olema. Ja just oligi selline lugu, et kus ta oli jälle pikemal reisil ja see jälle andis mulle selle ruumi. Mm-hmm. Ja siis ma küll tema asjadega ei tegele, et ma selles suhtes olen ma tubli olnud ja ma olen paranenud. Ja ma ei kontrolli, mis kell ta ärkab või et ma ei planeeri meie niimoodi ühist aega nagu nii palju niimoodi koos või noh, ühist aega võibolla on planeerin, aga et mul ei ole tema ajad ja asjad nagu kõik meeles või et mis rohtusid ta peaks võtma või kellega ta võiks veel ühendust võtta, et tervemaks nagu saada, et oh, kuule, see on mingi äge terapeut või see on mingi äge arst, on ju. Et seda nagu ma enam ei tegele, et see on nagu okei. Ja mul ei ole selles osas ka nagu ärevust, ma näen, et vahest küll idee tekib, aga ma ei, kui ta ei küsi, siis ma olen ikkagi proovinud, et okei, et ma ei ütle. Aga ikkagi oli see, kus noh, sõltuvus on selline asi, mis jääb sulle tegelikult eluks ajaks nagu sellise mustrina kummitama. Vaata, nagu kõlab nagu sarnaselt nagu alkoholi sõltuse ja kõik sellega, et kui sa oled ikkagi alkoholik olnud, siis see on null tolerants, on ju, et kogu aeg peab hoidma seda liini, muidu võib jälle tagasi viidi seda. Ja mul on tunne, et ma küll ei tea, ma loodan, et ma ei tee sellega alkoholikutele liiga, aga mul tundub, et see natukene on nagu selle koha pealt lihtsam, mulle endale lihtsalt, et okei, ta ei joo alkoholi, mm-hmm. aga ma ei ole nii suhtes ikka. et selles suhtes on see nagu salaja võib nagu tagasi tulla ikka mm-hmm. ja sellest peab hästi teadlik olema. Et minu mõelest seda ei saa olla elus, et ma lahendasin selle ära. Et ma käisin sellega teraapias ja nüüd see on tehtud. Yeah. Et siis see saab hästi suure pime nurgas tekitada. Et seal on nagu nii palju rohkem seda halljala, et selle mm-hmm. alkoholi, narkootikumide, suitsu, kõige sellega on nagu suht must ja valge. Mm-hmm. See kas tarbid või sa ei tarbi. Mm-hmm. Halljala pole, siis on nagu võib olla natukene. Mm-hmm. Aga kui olla suhtesõltuvuses või see kaassõltuvuses või noh, et seal on okei, suhtesõltuvus, õigel kaassõltuvus, kui me räägime sellest nii-öelda suhte kontekstis, siis seal on seda halljala, mm-hmm. mida me ei pruugi näha ja mida me võime ära ratsionaliseerida ja millal mm-hmm. me võime anda teisi tähendusi, mm-hmm. teisi silte ja nii-öelda õigustada ära seda ala on nii palju rohkem. Ja kaassõltuvus ja suhtesõltuvus käivad ka tihti koos, et inimestel on vaja suhtes olla mm-hmm. ja siis nad võivad ka kaassõltlased olla. Ja see ongi, noh,
kaassõltuvus tekibki tihti inimestega, kes on alahaiged või siis neil on mingisugune sõltuvus on ju, et kaaslasel või siis kellegi lähedasel võib ka olla, et see võib olla ka su pereliikmel kellegi, et see ei pea olema su partner on ju tingimata, kus ma hakkan teise inimese elu elama ja hoolitsema tema eest liiga palju. See on hea point, väga paljud ju elavad oma haigete emade elusid on ju, haigete isade elusid, võibolla veel vanama vanaisa keegi. On nii-öelda, vajab tähelepanu ja siis kogu minu elu läheb justkui nagu about the other, on ju. Et ja laste elusid. Ja mul nüüd tuleb Tita, on ju, et eks see Tita esimene aasta ongi selline korralik nagu kaassõltuvus. Aga see on okei. Ja samas on hästi ka tähtis see, et räägitakse noortest emadest ja ma räägin seda selleks, et ise endal seda meeles hoida ja ma tuletan oma kaaslasele ka meelde, et kui ma liigas ja Tita maailma lähen, et palun tuleta mulle meelde, et ma võtaks kas või mingi pool tundi päevas ise endal ainult aega teeksin midagi, mis mulle meeldib, et ma ei oleks nagu 101% sellesse investeeritud, et mulle jääks mingid protsendid nii palju kui alguses nagu saab ka ise endale ja et see oleks selline pidev nagu harjumus, et nii nagu ka oma kaaslasega tahan seda hoida. Aga mul jäi jutt selle koha peal pooleli, et mu kaaslane oli praegu siis ära ja siis ikka ma tundsin nagu, et minu peal on koormat liiga palju ja mul on üks hästi hea sõbranna Kristel Tuul, kes on ka sul siin podcastis vist käinud. Ja siis tema rääkis, kuidas tema tegi oma kaaslasega sellise Exceli tabeli aasta tagasi, et kui palju siis jagasid ära nagu kohustused, et kui palju siis kumbki teeb mingisugused asju ja seal on ka kirjas, et ala veefiltri vahetamine või hoian meeles, et ma tellin koristaja. Sest tegelikult need kõik asjad peavad nagu meeles olema ja keegi peab ju nendega tegelema, on ju. Ja kui Kristjan mulle sellest rääkis, et oma kaaslasega tegi selle, siis ta tõestas ära oma kaaslasele, et ta teeb 4 korda rohkem kui oma kaaslane ja ta tahab, et see oleks rohkem nagu tasakaalus ja ma täiega imetlen teda selles. Ja siis mu mees oli ära on ju praegu 6 aega, ta oli Peruus matkamas ja ma tegin ka selle listi sellest nagu inspireerituna, sest mul tekis ikkagi tunne, et aga äkki ma kannan nagu liiga palju ja mingisugused asjad jõudsid nagu ülesse tulla, mida ma temaga koos jälle olles ei saa aru. Ja siis ma tegin selle listi ja siis mul selgus ka, et ma teen sisuliselt 4 korda rohkem kui tema ja ma saatsin selle listi talle ja siis ta oli üli tänulik jälle, ütles, et kallis, et ma olen tunnud tegelikult just üli pahasti, et mul on tunne, et ma olen nagu su assistent, et sa teed nagu kõik asjad ära, kui ma ei ole osanud nimetada, miks ma niimoodi tunnen, et aitäh, et palun kui koju tuleme, et palun räägime ja jagame selle ära, et soovitan selle kohal ka teha seda, seda listi. Ma tahaks seda listi näha, mis seal on, sest et ja nagu ise panna ka kirja, et okei, mina hetkel olen vallaline, aga ma kujutan ette, et seda on ka ette ruttavalt hea teha ja üldse, et mis asjad üldse meil kõik nagu meeles peavad olema ja ongi, et kõik, kes on suhtes, et siis, et ongi, et see vastutusala oleks võrdsem. Ja siis tihti tundub see asja, et ala, et meestub raha näiteks, kuigi me oleme suutunud selle suhteliselt, meil on suhteliselt võrdne nagu selle koha pealt ka, aga et oletame, et meestub nagu raha, et siis, et naisel, mis asjad need on, et seal ei olegi midagi nii palju, aga kui palju peab tegelikult ongi mõtlema selle peale, et nagu mis toit tuleb või et mida ma toiduks valmistan, et toit oleks tervislik, et see on tohutu selline vaimne ressurss, mis läheb selle peale, et see kõik tuleb nagu kirja panna ja ongi, kas või kes see tellib selle veefiltri kagu, et see peab mul meeles olema või kes see suhtleb ehitajaga või et elektriarve, et milline mõuke on see kõige nagu parem, et see ei ole lihtsalt, et ma maksan elektriarvet, vaid mul on tõesti endal peas, et milline see elekter on nagu kõige mõistlikum ja seda uurida või et prügikonteinerid tihemini tühjendada, et see on mul nagu meeles kogu aeg või kes see nagu vaatab, et õues nagu terassilauad saaksid üle tehtud. Ja et kõik sellised asjad, et mis on kellegi nagu vastutusala. Ja üks kord tabasin, et ma olen kõik enda peale võtnud enamuses sellest ja siis, et õues ka, et mina ütlen oma kaaslasele, et kuule, et see tuleb ära teha. Ja jälle nagu salaja, et see kaassõltuvus ikka võib nagu hiilida ligi ja vahepeal on hea teha sellised auditeid ja minul on vaja seda ilmselt teha nagu ise endaga. Ja need sõltuvused, see muster on mulle ikkagi nii tugev see, et ma olen harjunud kedagi teist nagu aitama ja päästma, et ma seda ei teeks, et siis ma pean pidevalt endale seda nagu teadustama, et jah, mul on kindlasti oluliselt seda vähem ja ma olen sellest oluliselt teadlikum. Aga see ei tähenda, et ma salaja mingis kohas ei või seda hakata nagu uuesti tegema, sest see on minu jaoks hästi lihtne tee. Ja minu jaoks on väga see nagu, see on hästi kõnekas koht vaata, mis sa ka välja oled toonud, et kui me seda, et see dünaamika, mis seal taustal mängib, et ongi, et kui me naistena teeme liiga palju, siis me asetame ennast kõrgemale positsioonile kui oma mees. Ja siis me oleme nagu energeetiliselt nagu üleolevamad, nagu suuremad meestest, mis võtab meestelt väe ära.
ja siis me oleme rahulolematud, et miks mehed ei tee midagi. Ja siis seal tekib hästi kiiresti, ongi seda sellist rahulolematust, pahurust, etteheiteid, kõike seda on. Ja siis kui me astume, nagu sa mainisid ka, et kui sinna astusid sammu tagasi, siis mehel tekis ruum üldse hakata ise juhtima seda asja ja hakata ise üldse neid vastutusi võtma erinevates kohtades. Vau, ja see on hästi, hästi oluline dünaamika, mis seal taustal on, sest mehed, mul endale väga on nüüd viimased üks poole aasta jooksul kõnetanud see alistuva naise põhimõtted ja seal natukene on nagu paralleeli sellega, et ongi, et me naised tahame kontrollida, et meil oleks turvaline, me tahame kontrollida ja siis selle liikse kontrollimisega me võtame mehelt selle väe ära ja siis samal ajal noh, tekibki see sõige paha meel on ja samal ajal me väsitame tohutult siis ennast. Tohutult. Aga kui me lihtsalt laseme asjadel minna ja seal alistuva naise põhimõtetes on see küsimus, et või see põhimõte, et kui asi ei ole eluohtlik ja kui asi on ajutine, et siis nagu drop it on ju, et lasta olla ja siis kogu aeg küsidagi, et kas ja iga kord kui nagu tahta midagi öelda, on ju, kommenteerida või soovitust anda või mis iganes on ju, et siis enne seda püüda küsida endalt, et kas ma tahan, et kumb on nagu olulisem, kas see soovitus andmine või kontroll nii-öelda või siis lähedus. Sest et selle järgi on see, et iga kord kui me midagi nagu kommenteerime, ütleme, osutame, anname nõu, juhime, mis iganes on ju, et sellega me lõhume seda ühendust ja seda lähedust. Sest nagu sa ka rääksid, tekib see nagu paha meel teises on ju. Ja see ebavõrdne positsioon ja kõik see, et see lõhub seda lähedust. Ja see on ka üks asi, mis näiteks mind isiklikult pärast selle raamatu ja nende põhimõtted, nagu raamat lugemiste põhimõttega tutvumist on annud nagu sugest nagu head stopi kohta, et hei, et kas ma tahan öelda, et me peame hakkama minema, sest muidu me jääme hiljaks või mul on olulisem ühenduse säilitamine. Ja siis on nagu nii palju lihtsam valida seda ühendust, muidugi mitte alati. Ja väljendada enda vajadusi näiteks, et alad, kas me peame hakkama minema, või kallisid teada, et ma märkan, et minus on ärevus, et ma hästi tahan olla õigeks ajaks kohal, et läbi enda, et niimoodi saab seda teha, aga kui teist nagu õpetada on ju, et siis see positsioonide vahe on selline ebavõrdsus nagu tekib, et mina pidin ka hästi palju õppima nagu enda vajadusi väljendama, mida ma varasemalt ei osanud, et mitte seda, et kallis kuule, et ma tahaksin, et sa kuidagi magaksid paremini, et noh, vaid et kallis, mul on hästi tähtis, et me saaksime kvaliteet aega koos veeta, et ma tunnen sust puudust. Et nii pidi. Ja siis ta saab ise otsustada, mis ta sellega teeb. Sa mainisid natukene seda kaassõltuvust coachingus või terapeudina lealda liigse vastutuse võtmist inimese eest ja kõik see. Sa õpid, oled ise terapeut, on ju? Coach. Ei, coach ja superviisor. Mis sa selles maailmas oled näinud just selle kaassõltuvuse kontekstis? Kui palju nende coachide seas kaassõltlasi on? Ma nagu arvan, et ma laiendan seda, et abistavates ametites kipub see olema hästi suur vari. Ja abistavad ametid ongi siis coachid, mentorid, terapeudid. Terapeudid, kokkuvõttes ka võibolla õpetajad, sotsiaaltöötajad, et kõik inimesed, kes töötavad inimestega. Sest üks asi nagu miks nagu töötatakse, see on ju väga, kuidas ma ütlen, annab väga palju nagu tagasi, aga see peaks küsima enda käest, et miks ma teen seda, mida ma teen. Ja ma olen märganud, et Edu Akadeemia tegi sellise küsimustiku just coachidele, terapeutidele, koolitajatele, sellistele nõustajatele suunitletud. Ja nad küsisid, et miks sa teed seda, mida sa teed? Ja minu mõelest selle vastus üle 200 siis sellise inimese. Ja nende peamine vastus oli see, et selleks, et inimesi aidata. Ja minu jaoks on see nagu väga suur punane rätik või punane tuli.
Ja miks just see, et kuna ma olen praegu, ma kohe varsti lõpetan superviisori ja coachi väljaõppe, et ma olen coachingut parasemalt juba õppinud, aga nagu sellised ometid ikka, siis ma täiendan ennast pidevalt. Kuule, tuu korraks sisse siia, et mis siis, kes see superviisor on? Jah, ma toongi selle sisse. Väga hea, et sa seda ütled. Ma ei teanud enne sellest mitte midagi, enne kui ma seda õppima läksin. Mul elus on niimoodi, et ma lähen... Huvitav, kuidas sa lähed õppima? See tundus mulle lihtsalt huvitav. Ja ma tahtsin coachingut edasi õppida ja see oli hästi põhjalik, et see oli 2,5-aastane väljaõppe. Yeah. Ja ma tundsin lihtsalt, et ma tahan ennast täiendada. Ja siis see tundus, et 2,5 aastat, et vau, et ma saan... Peab olema hea. Peab täiega hea olema. Ja tundus põnema paari õppejõudu teadsin, kes mind inspireerivad. Ja siis ma mõtlesin, et noh, et see mööda külge nagu maha joosta ei saa. Nii on ma. Siis ma läksin niimoodi õppima. Ja ma pean ise käima supervisioonis, enne ka teadmata suhteliselt, mis asi see on. Ja enne ma olin coachinguga juba tegelenud mitmeid aastaid. Ja superviisor on siis see keegi, kelle juures siis abistav amet saab ise ennast käia peegeldamas. Et kui mina näiteks, kus, noh, ma küsingi selliste terapeutide ja coachidega, siis ma räägin rohkem nagu coachingust, aga ma arvan, et see käib kõikide abistavate ametite kohta tegelikult. Sest ma olen coachinguga rohkem nagu seotud ja enamasti ma olen superviisor teistele coachidele, aga see ei tähenda, et ma ei võiks olla ka nagu teistele. Siis kelle sülle sa pea paned? Et ma alguses rääkisin sellest, et coaching või selline inimestega töö on kokku, et see tegelikult nagu väga üksik töö. Mm-hmm. Ja ma ju ei näe ennast. Et kui ma inimesega üks ühele niimoodi töötan, siis klient võib öelda, et ta saab nagu hästi palju kasu, on ju. Mm-hmm. Aga ma ei tea, noh, et mina saaksin tegelikult anda, mul on must miljon võimalust, mis uksi avada ja mis teed teile nagu näidata, on ju, mis küsimust küsida, et millega me mis ukse nagu avame. Ja et kuidas siis nagu aru saada, et kuidas see sessioon läks ja mis oleks need veel võimalused olnud ja kus tuleb võib-olla minu selline mingisugune, minul tekib nagu ebamugavus, et mis, noh, tema nagu teemaga, mis on minuga võib-olla hästi nagu sarnane. Mm-hmm. Et ja siis tänu sellele, et mul tekib enda sees ebamugavus, et kuidas ma tahan teda aidata, et ta ei peaks seda tundma. Et siis ma mõtlen, et aala, kui ma olen ise selle läbi teinud, et ma saan seda aidata. Yeah. Et noh, et võib-olla kogemusnõustajad saavad, sest see on selline sarnane nagu amet. Noh, see on kokkuvõttes, et sa lähed kogemusnõustaja juurde kellegi juurde, kes on täpselt teinud sama asja nagu läbi. Mm-hmm. Kuigi nad ei saa tingimata sul öelda minu meelest, et mida sa pead tegema. Vaid et noh, rääkida läbi enda nagu kogemuse ja aala küsida, kas see kõnetab sind. Siis coachingus, noh, ma olen kindlalt nagu pean olema võrdne partner. Mm-hmm. Ja ma ei tohi juba ka ennast panna kõrgemale, sest kui mul tekib see tunne, et mina tean, ehk mu peas ma märkan juba natukene käib nagu see lugu, et ma tean, mis tal oleks parim lahendus, siis ma tean, et ma olen peapidi liiga sees. Ja hästi hea on siis käia superviisori juures, kes on tegelikult sarnane tegelane enamasti coachiga, et ta on nagu coach põhimõtteliselt. Okay. Et ma saan käia just enda tööalaseid asju ja enda sellised klienti kogemusi seal lahti arutamas, et midagi võib-olla millega mul jäi hästi ebamugav tunne. Mm-hmm. Midagi, millega või midagi kas või õnnestumist, et sessioon läks üli hästi, et saame avastada siis, et mis sa tegid see kord, et mis seal nagu üli hästi läks ja kuidas sa ennast seal tundsid, mis sa kogesid, mis taustal oli, kuidas sul endalt selle Kõlab teemaga nagu seotud mega oli. Mega vajalik asi coachide jaoks. Ja mõtlengi, ma enne ei teada sellest mitte midagi, kui ma ei läinud seda õppima. Yeah. Ja siis, noh, kuna ma pean ise käima aina superviisori juures, siis vahest oli nii, et noh, mul ei olnud otseselt enda meelest. Mul ei olnud ühtegi klendi keissi, mida ma, noh, kõik tundus, et läks nagu üli hästi, on ju. Aga ma pean panema midagi sinna lauale, sest noh, kooli jooksul peab käima. Ja siis ma mäletan, et noh, arutame siis mingit klendi juhtumit nagu lahti ja kuidas ma tulen sealt nagu uksest välja, ma olen siuke... mingi tohutu heuraka, oota, need variantid on ka veel nagu võimalikud ja tegelikult ma oleks saanud nii palju uksi avada ja just kus kohas mul endal tekis ärevus enda sees, et ma läksin rohkem võibolla mentori positsioonile, et see ei ole ka klendi suhtes nii aus, et kus ma võin võtta talt seda jõudu ära, et tegelikult, et mis kokkulepped mul klendiga olid, et ta tahtis rohkem nagu avastada ja coachingut kui mentorit, et kõiki sellised asju saab seal nagu lahti mõtestada ja nagu peegeldada, et praegu ka ma kohe tean, et kui mul on mingi sarnane klient, et näiteks ma võin rääkida, mul on toitumishäirega olnud ka lapsepõlvest peale kuni 30. eluaastani, mul oli suur väljakutse ja ma tunnen kõikidele naistele kaasa, kellel on see teema ja mul üks klient oli toitumishäirega. Mm-hmm. Ja noh, ma märkasin, et see tekitab minus seda ärevust. Tema tõnane laeng on taga. Sest ma tahaks teda nii aidata, mul nii kahju ja nii ilus tõruk ja sama... Nagu ise, et mõtled, et issand alastad kõiks ühiskonna asi, mis siia peale on nagu pandud meie poolt, sest need standardid sellele naisele on ju, milline me peaksime just kui nagu olema. Mm-hmm.
Ja siis ma mäletan, et see toob selle teema lauale mingi kolmandas, neljandas sessioonis ja ma olen, okei, ma ei tea, kuidas sellega tegeleda. Mm-hmm. Et üks idee on see, et ma enda peas, et ma tean nii öelda, kuidas sellega tegeleda, mm-hmm. sest ma tean, kuidas mina sellest lahti sain. Aga siis ma saan aru, et aga ta, see on tema tee, et kui mul tekibki, et, et ta on nii sarnane minuga, siis ma pean suutma ennast ikkagi kuidagi eraldada, et ei, et ta on tegelikult enda tee. Et ta võib olla sarnane küll, aga mina ei tea, mis see tema jaoks on kõige parem, mis see tema jaoks on kõige parem lahendus. Mega, eriti kaaselt lasena vist nagu väga väljakutsuv koht, et ongi, et kui inimene on sarnane, probleem on sarnane, sinul on oma kogemuse põhjalt lahendus olemas yeah. ja siis ei tohi seda lahendust öelda, ei. Vaid pead nagu natuke tundub siuke nagu ebaviisakas või siuke, et kus, sa tead, mis see uks avab, et siit labürindist välja saada ja sa lihtsalt ei ütle. Ja, aga ma saan aru, et see ongi coachingu point, et sest ma tegelikult ta peab ise avastama. Ja, ta peab ise avastama mm-hmm. ja see oli, oligi nii huvitav näiteks selle toitumishäirega tüdrukule, et minul oli mingisugune idee, mm-hmm. aga ma sain aru juba, et tänu, et ise olles käinud varasemalt supervisioonis, et mis on võibolla minu need keerukamad kohad, et kus mul võib tekkida säärevus, et neid saab ka nagu läbi arutada, et mis on minu need nagu suuremad nii-öelda traumad või väljakutsed on nagu olnud, et mis kliendid võivad see läbi nagu sarnased olla. Ja see on nii huvitav, et kliendid on enamasti sinu endaga sarnased yeah. või minu endaga sarnased. Ma nägin seda rännakus, kui ma tegin rännakuterapeid, siis samamoodi, et kui endal oli mingi teema üleval, siis järjest kõik rännaku kliendid, kes tulid, olid täpselt samade teemadega. Yeah. Et sai nagu nii-öelda töötada. Sa on enda teemad läbi, on ju. Mm-hmm. Just. Ja siis selle tüdrukuga ma teadsin, et okei, et see nüüd see on hästi nagu sarnane teema ja ma jõudsin astuda nagu tagasi, et ma tegin teadlikult isegi toolis istudes, et ma toetusin nagu tahab poole, et ma tõstaksin ta nina sellest nagu välja ja see oli nii huvitav, kuidas ta leidis hoopis teise lahenduse kui see, mis mind aitas mm-hmm. ja see päriselt nii väga aitas teda. Et seda oli nii äge nagu kõrvalt näha. Ma olin nii rõõmus, et ma sain pärast seda omakorda enda superviisoriga peegeldada. Yeah. Et jes, et ma ei läinud seda asja nagu lahendama ja nii äge oli vaadata, kuidas inimene leidis enda sees selle sisemise jõu, mm-hmm. et sellega palju paremini toime tulla. Ja see ongi see point vist on, et kui me leiame ise lahenduse, siis me ise, meil on palju rohkem seda sisemist jõuda, seda vastutuse kohta, versus see, et keegi ütleb meile midagi ja me peame justkui teise lahendust integreerima enda ellu. Just. Et see on juba see positsiooni ja selle jõu vahekord jälle, et kas ma justkui kuulen sõna ja lähen kellegi teise teed või ma avastan ise selle tee. Mm. Ja ka teadlik olla sellest, et kui mina isegi arvan, et mu klient on võrdne partner ja mina proovin teda nii, noh, ma teen, annan endast parima, et näha teda võrdse partneriga, partnerina, aga kui klient näeb, ma pean olema teadlik, kuidas ta mind näeb, sest ta tuleb minu juurde teatud nagu abi saama ja tema enamasti positsioneerib minu kõrgemale. Yeah. Ehk ta annab enda jõu tegelikult ära ja sellepärast minu nõu, et ma võin arvata, et et võta või jäta, on ju. Aga ta näeb, et mina olen justkui see keegi, kes nii-öelda teab suure tõenäosusega. See tähendab seda, et ta kuuleb sind oluliselt rohkem ja nagu see autoriteet, siis on seal palju suurem just. Taga. Ja ma pean sellest teadlik olema, et kui ma annan seda nõu, et see ei ole lihtsalt, et ma annan seda, vaid et ta arvab, et mina see on kõige asi, mida, mida teha ja see läbi ta ei pruugi ennast kuulda. Ja see on kõikidel abistavatel ametitel on sama, et miks on hästi oluline seda nagu tähele panna ja teadlik olla. Ja see on hästi huvitav, et coachidel ma olen kuulanud erinevaid podcast erinevate coachidega ja siis kuulasin, keegi, kus oli coachinud üle 10 000 tunni, see on wow. nagu tohutu. Ja seal oli küsimus, et mis on sinu kõige suurem väljakutse coachingus või coachina? Ja siis ütles ikkagi, et see sama, et mitte nõu anda. Ja see on kõige nagu raskem osa, ja. Et vahet ei ole, et ikka sa oled veel, ikka veel pärast 10 000 tundi. Ja. Et vahet ei ole, kas sa oled nagu alustav coach või noh, superviisor samamoodi. Mm-hmm. Et superviisorina ma mõnikord, kui ma tean, et see on mingisugune selline nagu muster, et siis ma peegeldan tagasi, et ma tean, et see võib olla nagu ohukoht, et kuidas sul on sellega, et kuidas sa nagu seda... kuidas sa ennast nagu seal tundsid ja et, noh, et see võib olla oht nagu mida sa projekseerid nagu peale. Aga coachingus ei peegeldata ka või? Oleneb, coachingu stiil on hästi palju nagu erinevaid ja et oleneb kelle juurde sa lähed, et selline klassikaline ärimaailma coaching on see, kus ma ei anna nõu, aga coaching tuleb osaliselt ka nagu spordimaailmast, ehk siis treener ja treener ütleb sulle, mida sa pead tegema. Yeah. Et kui on meil selline kokkulepe, et kõige tähtsam ongi need kokkulepped, et kui sa lähed kuskile tavaliselt teraapias ka, et mis sa minult ootad, kuidas ma sulle kasulik olla saan. Ja ma räägin, mida ma teen ja mida ma ei tee. Mina tavaliselt ütlen, et ma ei anna nõu. Ja enamus sellise hästi klassikalise väljaõppega, kas siis nagu Eestis ma võin öelda, kas on Ericssoni lahenduskeskne coaching või EBS siis või Evarlooki juures, kus saab õppida või samamoodi
iskis, kus mina praegu õpin pikemat väljaõpet, siis on see, et me ei anna nõu. Aga kui sa oled võibolla, ma olen näinud ka teissugused coachid, et Eestis on paar tükki tekinud väga lahe sex coaching, et ta annab sulle natuke nõu, et ta annab sulle ka mingisuguseid tööriistu. Et see oleneb, et pisut kelle juurde sa lähed ja mis need kokkulepped on. Aga et just, et nendest kokkulepetest ka kinni hoidas, ma teen selle kokkuleppe algusest, ma ei anna nõu. Ja mõni üksik kord ikkagi saab olla niimoodi, et ma näen, et tal on ala ajajuhtimisega on teema on ju ja mul on need ajajuhtimise tööriist on, et siis ma ütlen, et ma panen siit korra pausile või nagu lõpus ütlen talle, ma panen korra vähe nagu mentori mütsi, et ma võtan selle coachi mütsi siit eest ära, et ajajuhtimises on nagu paar mudelit, mis ma tean, et nagu toimivad päris hästi või mis ma olen ise nagu katsetanud, et vaata, kas sulle siit võiks nagu mõni nagu sobida, et selle koha pealt ma vahest tõesti ma nagu annan, aga siis ma pean tunnetama, et kas see on nagu okei, et kui ta ei ole mitu korda saanud nii-öelda ise sellega nagu hakkama, et ja siis ma küsin, et kuidas sulle see kõlab. Ja siis ma pean ka teadlik olema järgmisel korral, et kas ta tuleb nüüd ootama mult uuesti nõu, et kas ta jäi mu külge nagu selle konksuga. Ja ta tõesti lihtsalt ei teadnud, et ta tahab edasi saada, et ta ei olnud nagu kuulnud sellest variantist ja ta võtab selle kasutusele või ta ei võta. Et see on ka huvitav mul vahest sessiooni lõpus nagu küsida kliendi käest, et mõnikord, kui ma olen nii-öelda andnud nõu, et mis sa siit sessioonist kaasa võtad. Ja siis ta ütleb hoopis teise asja kui see, mis ma nii-öelda kasutasin selle mentorimütsina. Siis ma saan aru, et tegelikult ta ei olnud üldse seda vaja. Ja siis neid asju ongi hea superviisoriga aegajalt peegeldada. Et hea praktika öeldakse, et on igasuguse võibolla 30 kliendi kohtumise tagant võiks käia superviisori juures. Võibolla vanemad ka alati pea nii palju, aga kõik tegelikult samamoodi peavad, et see on selline isiklik hügeen, samamoodi selline audit. Ja just, et ma ei võtaks liiga palju asju koju kaasa. Et ma ei elaks enda klientide elu, et ma ei põleks ise läbi, et kust ma tahan liiga palju aidata ja kui palju ma panen enda väärtust kliendi nii-öelda edu külge, et kas klient nagu õnnestub, et kas mina tahan, et õnnestuks või ta ise tahab, et õnnestuks. Muidugi ma tahan, et mu kõik kliendid õnnestuksid, aga samamoodi jälle, et kas ma hakkan teda aitama see läbi, et mu enda väärtus on siis näiteks, et mõnikord on kõige parem sessioon on see, kui klient läheb ära ja ta on tegelikult jumala segaduses, et ta võib-olla isegi nagu pahane, ta avastas midagi. Ja kui mul on nüüd väärtus selle küljes, et ta ei läinud ära, et see ei olnud nagu happy ending, on ju. Et siis see on hästi suur nagu oht, et tegelikult ta, see võibolla tal on kõige kasulikum sessioon, et ta saab protsessida järgmiselt kaks nädalat seda ja tuleb tagasi ja ütleb, et tead, ma avastan seda, et ma olen ikkagi sellega üli rahul olematu. Ja ma märkan, ehk siis, et see kaassõltuvus ja nende nii-öelda, ma ei tea, kas see teise sõnaga või seal on see sulandumine ka veidi, on ju. Et need piirid lähevad häguseks ja et sinu probleemid muutuvad minu probleemiks siis kliendi ja coachingu kontekstis. Ma ise olen märganud ka, et no, mina ei coachi, mul on aegalt olnud mentorluses inimesed ja hullult raske on, et ongi, et kui inimene, ma ei tea, kaob ära selles mõttes, et näiteks, et ongi jääd pikk vahe sisse, siis mingi osa minust tahaks temaga ise ühendust võtta. Küsida, kuidas on, millal järgmise seeme, kuidas tal need asjadega läinud on. Ja siis mu mingi, et no, no, no. Et nagu, et minu poolt ei tohi tulla, sest et see ei ole minu asi. Et mina on olemas, kui ta võtab ise ühendust, aga et see on jälle nagu sulandumine. Ja, või et nagu, jah, nagu, igal juhul märkan, et isegi, jah, igal juhul, et see tuleb nii ruttu. Tuleb sisse see, ja mul oli üks mentaluse klient oligi selline, kes ongi, saime kokku ja ta oli hullult inspireeritud tegema või motiveeritud tegema oma ellu muutusi ja siis kui me hakkasime nagu liikuma, siis tuli välja, et ta tegelikult ei taha muutusi, ta tahab lihtsalt rääkida oma probleemidest. Ja siis ta ühel hetkel nagu lõpetas ära ja just kui nagu sellise ja siukse klausliga, et noh, ma nägin seda mustrit, et ta nagu oli, nagu ta jagas mulle seda, et ta käib ühe, teise, kolmanda, iga ühe juures ja ta just kui ei saa abi, on ju. Ja siis me lõpetasime ka ära ja siis tema nagu ikkagi viskas selle õhku, et näed, ta on ikkagi samas kohes, et ta ei saanud abi, on ju. Ja samal ajal ma teadsin, et mina ei saa neid muutusi tema ellu viia. Ta peab neid ise tegema ja nii kaua, kui ta ise neid muutusi hakka tegema, nii kaua ongi kõik coachid ja mentorid on need, kes nagu ainult kuulevad, aga tema elus muutus ei toimu, on ju. Aga see sama koht, et see enda väärtus säilitamine või et kas ja kui palju minu väärtuslikkus on seotud sellega, kui hästi mu klientidel läheb, on ju. Ja see on ka see väga hea enese analüüsi või enese märkamise koht, on ju.
See on nii kihvt, et sa sellest nii teadlik oled. Ja jumala raske võib olla seda teha. Ja enda sees on säärevus ikkagi, et issa, kuidas ta läheb või kas ma ei keerad midagi pekki või ma tahaks, et ta läheks ikkagi hästi. Mm-hmm. Ja siis, et okei, okay, hinga. Ja. Ja ehk siis, et see on nagu väga, väga oluline teema seda enam, et minu mõelest see igasugune coachingu teemad on praegu nii populaarseks läinud, mm-hmm. et on nagu seeni pärast vihma, nii palju on coach järjest kõik, kes vähegi mingisuguseid ägedaid eelliiteid sinna suudab välja mõelda, mm-hmm. kes mis coach on, aga kõik on nagu coachid, mulle tundub, et just nüüd see sama, nagu sa ütlesid, et see ongi see coachidele endale see hügeen, mm-hmm. sest et see võib Sest et mulle tundub ka seda, et väga kiiresti hakatakse võtma vastu kliente, olles tegelikult ise alles natuke nagu kliendi positsioonil või natuke nagu alles ise nagu õppija rollis. Mm-hmm. No okei, okay, me võime öelda, et me kogu aeg õppime bla bla, aga mulle tundub, et ikkagi kui seal 20. Alguses juba inimesed hakkavad coachinguga tegelema, siis seal võib olla mingi see, et natukene seda elukogemust on nagu kasvõi ka puht faktiliselt vähe, mm-hmm. aga et juba hästi ruttu tahetakse nagu õpetama hakata teisi, mis viib seda kõrgemaks seda kaassõltlase ohtu ja seda piiride üleastumise ohtu ja seda nii-öelda teise elu elamise nagu hakkamise ohtu. Ja sellest endast teadlik olemas. Olemine, et kui palju ma saan aru, et ma võin projekseerida enda asju teiste peale, yeah. sest noh, ma mõtlen, kui ma superviisori juurde jõudsin, et ma enda meelest mul olid mingi, noh, et ma ju tean kõike ja ma olen mingi 10 aastat enesearenguga tegelenud ja noh, ma olen siin palju teraapias käinud ja, mm-hmm. ja et see kõik on nagu selline, noh, et ma ju olen ju nagu teadlik, et ma olen enda teemadega nii palju tegelenud, et mina ju ei projekseeri, mm-hmm. noh, midaganes. Et, aga kuigi 20 aastasind on ka igasugused hästi toredad ja huvitavad tegelasi, aga oluline on just see hügeen, et ma tean, et ja. Ma olen sellest teadlik ja teadlik olla, et ma ise ennast ei näe. Et sellepärast ja. On vaja teist inimest, kellega peegeldada. Miks on mm-hmm. coach hästi ja on see, et kus need nagu varjunurgad nagu on ju. Mm-hmm. Ja noh, coachina ma peangi teadma, et kas inimene päriselt tahab et endal muutust või ta on see nii-öelda külaline nagu sulgelas see sinu klient, ja. Kes tahab lihtsalt nagu kurtmas käia ja et keegi pats, et noh, on jah, nagu paha on ju. Ja just nimelt see endast teadlik olemine ja päris palju võib. Minul on kogemus, kus üks väga hea terapeut, mitte coach, aga terapeut, sõnastas ühte oma mõtet natukene liiga konkreetselt või nagu liiga straightforward, nagu sõnastas ühte oma asja ja ta ei laiendanud seda, ta nagu ei loonud seda tausta oma selle konkreetsele mõttele ja see oli siis minu üks partneritest, nii-öelda eksidest, kes siis tema juures käis, sealt ta sai ühe mõtte Ja see mõte ajas ilma selle taustasüsteemita või selle laienduseta, see mõte ajas teda nii ärevaks, et see üks lause lõpetas meie suhte. Mm. Ja kui see tuli umbes aasta hiljem, siis see klient siis ütles sellele terapeudile, et hei, et vaata, ma et aasta tagasi ütlesid sellise lause, sellepärast mul läks ärevus kõrgeks ja ma lõpetasin selle suht ära. Ja siis see terapeud nagu, noh, oli šokis. Sest et ta sai aru, mida tema nagu väga toores lause, mis tagajärg sellel oli. Mm-hmm. Ja siis ta alles seletas seda tausta ja palus nii-öelda edastada oma vabandused siis ka minule, nii-öö, mis, no, et see, et kõik, et ehk siis, et see on väga suur vastutus töötada inimestega. Mega suur. Ja isegi ongi nagu see terapeut, ma tean, et on väga kvalifitseeritud terapeut, aga kui me räägime veel, ongi nagu noortest tegijatest, kellel endal ei ole seda eneseanalüüsi või see emotsionaalne intelligentsus ei ole veel nii sügav, siis see on mega vastutus. Ja ma arvan, et kokkuvõttes ei ole vahet, kas sa oled noor terapeut või juba nii-öelda vanakool, et kui sa vahet mingil või sa oled 20 aastat tegelenud, Ma loodan, et need, kes on 20 aastat tegelenud, et nad teavad, et nad peavad käima vahepeal supervisioonis enamus selliseid minu mõelest psühholoogi, kliinilisi psühholoogi, nad peavad nagu nii seal käima ja nad on teadlikud sellest. Ja hoolimata sellest on, et me ootame, et vaata, nad oleks üli inimesed ja sinu partner kuulaski seda terapeut, et te panida kõrgemale positsioonile, et see, mis see terapeut ütles, see kõlab nagu tõena. Ja siis kui palju see võib kahju teha, et coachina sama. Et ja me ikka eksime, sest me oleme inimesed. Yeah. See on nagu, et oodata ka seda, et su terapeut on nagu üliinimene ja see, et ta 100% teab.
noh, ka ei saa, aga samas kui olla ise hästi haavatavas kohas ja noh, sul on vaja abi, siis paratamatult me seda nagu teeme. Et see ongi selline koht. Oh, nii huvitav vestlus ja nii, nii väärtuslik vestlus. Meie tunnik on täis. Wow. Ja ma väga loodan, et seda saadet kuulevad väga paljud coachid, mentorid ja ükskõik, kes inimestega töötavad inimesed ja et nad mõtlevad nendele teemadele, et nad võtavad seda nagu teadvusesse, just nimelt see enda harimise koht, piiride hoidmise koht, nii-öelda coachi või nii-öelda inimestega töötava inimesena. Aga see sama see kaassõltuvus ka paari suhte sees, et need küsimused ja no, enda jälgimised ja kõik see, et mis mulle hästi meeldib, mida me sama õpeta käest selle küsimuse saanud, et nagu where you coming from on ju. Ehk siis, et küsimus ei ole see, et selles tegevuses on ju küsimus ei ole selles vee valmispanekus, või nende vitamiinide nagu valmispanekus on, et küsimus ei ole selles, küsimus ei ole, mis platformilt see tuleb, on ju. Et kas et miks ma seda teen või et kust see tuleb. Et see on minu jaoks see tihti peale see nagu võti, mis näitab ära, kas ma tulen valu pealt või kas see tegevus nii-öelda on motiveeritud valu pealt või siis ta tuleb puhtas kohast, no. Ja see on hästi lihtne küsimus, aga sellele nagu selles protsessis sees olles on minu meelest väga keeruline vastata. Et siis ongi vaja siis ongi vaja kedagi, kelle juures tavaliselt seda nagu peegeldamas käia, kas on siis iseterapeas, paariterapeuti juures võib-olla ja supervisioonis, et miks mitte, kui on tööalased küsimused, et soovitan seda kõikidele inimestega töötavatele inimestele, et see on mulle annud nii palju ja ma näen, jah, kui palju ma saan selle sees kasvada. Väga. Aitäh sulle, armas. Ja aitäh. Aitäh ka sulle, armas kuulaja ja vaataja. Loodan, et see saade pakus ka sulle väga palju väärtust. Kohtumiseni järgmises saates. Tšau.